A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kabla ya ngeamu mnefu wa mpango wa tunu na tsobenza uh, ni bushurera buzi ukwa hairi wananyangu uliomba wamasiwa walundani na mwenze watupara bahati ware fuvu hamo mpango onu au watupara bahati warenge fuvu hamo mpango onu wakati wangina mana vale timwambia namba contrairement na zontorongo wao resistance yehia na sura nyingi inifanyao ini resistance tena resistance mana nchini tout simplement azali kula suku ushao webu wafukola ntrambo angia abitimizmiraru fukolele hebwala abwala ngina na henda bema wada hali mjwa hao benza mwezi mnajitihada za tunyengiri fanyao mafikiri sendo ya bala mpole ata tsopara mwendo atobali hampum mtsoona ba zinifanyao jana ini forme ya lutte ini resistance en tout cas ilo nemana yo itopara na ushinzwa yo itorengo na fuvu panda mwana hama imbwana iniliwana na leo sujet kaitoka nyingi tena sujet très intéressant nedi yahusiana na i problemu ya crise énergétique ya pozi ha Komoro leo kamba mengo mwantambo mengo mwafukola ntambo bode azala kalibua angia adzama babo aprospere babo abita wakati mwingi agaye siku nyingi za yezi lomba za unafiki deni lomba mwenge miongoni mwa slogan za miongoni ramumble bilanzali hamwa slogan za he wasomblamba azali atoe problemu ya mwenge Komoro raidise bilan he badarambla mabare waskarambla shuntu yangina nikatso kamba atoe problemu ya mwenge Komoro babozo zala yenti ni leo hule na propagandini dukamba zi problemu za nasi tujarzivilia be shunakota ni ile divan leo ukwan dukamba bon yaanda mtonswamihi tina swala tunta ni teban rangu zile jimwele abira taona bait salamu watia bano azala swali na leo taona tatukuma sushanga ya mana mfalme watu kasi karibu jina tongo zangana kati leo swali za manikirini jima donc hauregi hamwa lisuala mnefula tu doron waban amba simono rabuzle Fauzia Sule angeamba afanya post anyisamba grupu za mwengezilio maswani sonlek kini gazia bale hamwe central ya voiture kini central principale zingi hao za zimenya za baki bale tizangu mcharu tizangu nne abwa sele zamba et le pire reste à venir babo kati de wowo kuban simononono pour reprendre exactement ces termes arigea hamwe crise énergétique et à la gwa échec falakini wanamna wala gwa esheki na namna wala gwa esheki wakomoro kwezi zozaye la ya leo lezini maro lezabo zuzi yani mtu wa serikali de nono de aja hawai maro da anisi bozuzi mtu wa serikali arunga kabwasi mahakama kabwasi justice babwasi na mfuari azali dale nono aja de wai nono mtu wa serikali yani ulimiwa azali aja kubalamba kwa problemu ya mwenge masiwani
yo tongompia mana tau para pengelin wasi wanturongolamba de rombre mazali wasi de wanturongolamba de karsi onazi njemaza azali asfanyao de la kwambila mba rakomenya de afereo mwenge isao nyuma mwanyangu fatahu abul wahabi lazimanu urenge tujibwa bona hona babo tubushira mpango here mkae mumamo mpango wa tunu iyo sujet malambe donc tao para leo rakwaye samba problemu ya mwenge ifanyao pratiquement ibila azali iyo kaisi derrière nous moda les propaganda ya présenter des problèmes yo yababo toujours mana karaelewa alikuwa disa karaelewa nam 19 azali ajarengansi harmamuda mshash bilo kamba ashinda fanya sa performance économique mpia au za gestion nam 19 jwa mlamba problemu ya omwenge ya derrière nous donc to para pegela leo ntamoro wamba wa problem za mwenge ile propagandi zile zenzambradi zile zantrambo mtakona sabiwa na opposant kasona zo zakiri zendrao bero le tomba rofanya opposition systématique dara kuna sabishwa de za zampia leo do kamba badaya fauzia ayisa tableau noir de ce qui se passe au hamwe solek ayisa bas groupe yingi za hors d'usage même qui valait Sharon et Zabaki et il a dit le pire reste à venir donc d'ailleurs Fauzia ailezayo uja soif de nono ule rongo ba dolimo azali de stosha azali da jarongo leo amba wa crise ya mwenge Komoro armia même le mot échec donc pour la première fois modern zeza vasanu bada anisi mwana wa azali wozaye samba mahakama ya azali yeshua mwafira sambi leo i evidence ya tel mana omwera maswana ala hakika utwambla wa mijminka na courant kula kwa son internet vanis de stage atabasani jingi atamoroni donc ala hakika wasara kojwa wa problem be ramorongwa rakwambla mbawasi watu des oiseaux de mauvaise augure watu mauvaise foi car sonas kwelu car sarakubaliz kwelu ambazada sundensi ringa mwa emergency afanya mabaraka mwe atia mwenge donc leo de nono stosha azali de nono ulimo azali de ajahakikisha i eshek hamwe domenio be nekano na jango esheki waskasho zia vav mana wasi esheki rikari hilo ngwara ngwale rikari hilo makarsi hilo hala za la fin ya taregle problemu mwingine rakojwa amba ule unafiki ile propagandi de manaravenza tarajamus alalin leo de namna nono wakati ajirande à l'évidence mana zali katojwa klaka terongwa trambo tazaika trambo de namna nono ata presente hadisi ye eshekini morda hadle bozuzi watu wa serse wata wa presente ya feri inialawa na anisi donc nono ne kama upara video ya shomba ile ukuvano yani shabakati ya internet ya mana balwami simjibu de nono nono c'est un ivrogne wala simjibu de azali mana nono ile lishitwa azali nono ile lishitwa ya ile ulimo azali donc azali leo à travers la bouche de nono à travers parole ya nono ajata anyesamba ani ida admia ba wesheki be wakati de wo ataji de douane na wale wanda kota ri hashirishwa Komora ma jamais comme ça pour le mafuka trambo bani jamais comme ça pour le mafuka trambo bani watu wetu wakula su na rambiana zikwelo hama afere omwenge donc kama leo zozlo muhimu jouer Cersei yani azali à travers la bouche de Nono à travers le discours de Nono akubalamba wijiri échec be i échecini
maudana zaisa watamde douane azali ikamba bale ini deja marque mana de tongo nono erongwa amba bozu wanula mwenge Jean-Marc a hodzo wa Komor d'ailleurs nono ndeta arongwa vavo na swala rusharili virlie amba vano ntuka journalisti tujopose a azali systématiquement bedu wona zakiri za azali azurongwe na za hadhara za kaza kiri za azali azurongwe yani nono endeta arongwa yani de azali finalement arongwa amba ulio na umwenge amba tungozela shinamna banu de Jean-Marc mana de kanda nos group arrivatsa yono de halarungo mor de halle sambi hein yani le parallèle était vite fait mor de halle sambi akarge komor amlidzayo bashark ambe amsinye basharkani afanya zwatsa hao ye masuala meli donc les jeux de développement leo mais la ville l'autre se révélia après ho yani nono comme toujours malgré responsabilité ye échec le leo maromba azali cage de entourage yahe de Jean-Marc Darvatsa nono ko toujours orongwamba bada Jean-Marc Darvatsa ba orsa confiance watu wabola ini energie solerini mana zalazimani do kamba nono usijomba mwanyatwero Mdama Twahir akafanya sujet intéressant hama afiri energie Komor na wor simwe invité na klampa para makauli yangu na mtafwali Mdama Damir aja nyese i sujet kai traite hama aja nyese i sujet hama rabili hama energie Komor wakato bojor talazuzi marongozi ambanyen donc Mdama akaye samba jamais kapoporka période ya sambi wafanya swafi prise en main et problème d'électricité avec des schémas za kusudi ambager lawe harma énergie thermique parce que c'est une énergie qui coûte cher que c'est rentable gernier razunge solution alternative et le kat mo ke wakolo fil lourd et kat wakolo zi exploration hizi pistes za ukambandwa pare moro afanya a partir de Java la ngazija yani volcan wakati mona katwa sambi amba irezo wakati deja politique amba Komoro lazima kamba pare mwenge muono un petit peu amba irezo yene zo maswani donc je m'invite mwanyangu Mdama Twahir agent mfanye nono na serse i point awanye samba akatwa sambi waka politique sasa yani mwenge ko ufikiriwa namna utosha wakatonjo niwe ndongamba leo savja fuyamba Jean-Marc de bouc émissaire kasomba Jean-Marc de hamwe mamondo aba de leo savja famora azali waye arahara be Jean-Marc de bouc émissaire savja fanyama orimbanini azali waye arahara be dontolo mabavune badi bwata mwamnya washimakele wo megomo masympathiza wa azali masoutien azali ola mbobwa kakola horongo ekala wange abana ambado wantu wabola i société ya umwenge valenzo anle chomba yoro 19 de kawasi wema et que vraiment il faut wantu a changer wantu donc alimradi unakutaniru ngabantini sisi kubaleo wasujorongoa amba problemu ya mwengeni iluamba yavavo kayalawa titandwa jarwamba azali kasina responsabilité somani 2 secondes hein leo kafolisha wantu wazarongoa amba azali kasina responsabilité hama aferini
bema responsable wa he de wanafanya halati de mbanini ulura deni Jean-Marc na ya entourage ya Azali na bonza mwambie nono basi wai mwamlamba dossier aspect économique sambi wai kaiji mane dossier virete irejimu ya he kamta mwakubali mba sambi kana ma collaborateur kamta mwakubali mba sambi dossier aspect économique et mettre en place bon projet exécuté douani ikililu den samke tomba rangwe de initier babo de responsable basi mane ndi leo kapta mwamba Azali responsabilité zahe alimradi paraleli kesi njema be womfano hadisi wabudo banu lazima nditrangulie badaondoza paramba Azali aishwe hamwe problème yomwenge badaraja paramba huijir échec hamwe problème yomwenge pour reprendre les termes de nono yani la langue d'Azali la tête d'Azali sara mbio komora ba kai toujours amba Azali nafasi ajam hadana ba kasna responsabilité bavo amba responsabilité de bole de Jean-Marc et que talo was met en cause contre wasfanya na wani énergie solaire yani badana fanya na mungu invite mwanyangu mdama Tahir qui s'y connaît à la matière aja fanya Azali point na kutana yese tomba responsabilité Azali dans cette affaire ya bole manenjini rangu serikali ya Azali hima kwamba i problemu ya mwingi ya derenu lankemi releza abaro na fiki de ndo vale et que il y a eu surtout une gestion politique. Il y a une gestion politisée. Il y a société ina caractère économique. Manenjini mwenge wale kapka ubishi vale le gashi le vuzo vale il est investissement ya onwa matériel lourd na pièces à rechange na coûts d'exploitation na na ressources humaines. Donc car toujours avec la politique la vigo harvav bema dale mjwao amma do manda remezi amba Azali kila mula gwa problème mwenge akwela gwa hasura ya siasa hasura ya récupérer à la ligne plus que yamputa vraiment à apporter des solutions efficaces et pérennes à muhadisini kula skura kwa mbeni propagande na wasirikana tama fete amba propagandini zinchambo ze propagandini so para mwiso lo mwiso uja ata watu wa serikali na watu wa serikali wakubali makwelu rwasuli hamweshek labo leo car toujours yakiri mwajarwamba vale de Jean-Marc les responsables kejo yakiri mwarwamba babo ta Jean-Marc lazimani sifanyina confiance wanwalu harma i mixed yani mwenge wa solerunu yani lo bani charge renye c'est tout simplement abarangwa simihi kawaka gestion ya kusudi ya omwenge kawaka intention sincère de la part du gouvernement et du gouvernement Azali ya régler problème ya mwenge mala jilika de hallo basi travaux zinzakafanywa hamwa zile régime précédent notamment zini mdama Tahir na mishamba atoja jazi présenter vanu ike lazima ni serikali ya Azali wenda mwe direction katoja fanya hii continuité wenda mwe direction wa essayer was mettre en place bon madar si joie hali Azali arengonto mozini be yo responsabilité yae belo banu rangwa sibira kojo mbalo nafiki wala zetu soparwana manenji e bwana ntawa kumura kemaki yana Azali katojo kwamba problemu ya energie derenu wakati kamba omutu amalendo kuzijura mwa societe ya mwenge na maji yangazija na nzwana mwali kabwaka tabia za gestion za yumeni zabinga performance mpia ziruru surongowe ama problemu ya derenu bale bata makomore wengi wantu maori je connais beaucoup watawastarabu washingazija l'image ya mturi unero Idrissi wakwa isamba Azali il a réussi là où les autres ont échoué il a réussi quand même hama mba fulani nasira kwa isamba ile propagande tupu ya ntambo mana msijwa muzahijiri Komori kawaka en capacité et je le répète aujourd'hui
Comore kawasi en capacité ya ushindo fournisseur mwenge thermique 24 heures sur 24, tout simplement mana mwenge thermique wo mwenge hali wamwangalia na problème za vétusté za installation zacho na problème za manque ya sérieux hamwa gestion zacho wamorenga pia ngozo cumulé basi wajiji saba par quel tour de magie azala shindaje la mbamba problème ya mwenge ya derrière nous donc kamba i tour de magie afanyisha siasa yana zalim si jwamba par exemple wendo moteur zile wajarenge des réserves waparna fait des aspects économiques bila kwambia wa Komoro warakle na zi réserve national dono wanunua moteur wakatuo nsimezi kana hirongwa amba vanu sina duka langu épicier tirule tana mwalia exploitation de compte ça toujours à perte et d'aller la mamu ya kwenda yani si shinda na nunua zuntu na udza tanapara benefisi atanapara imali na nunua morde mamu ya Komori iliomba ikamwe hawa yo halo shirika la mwenge na majla Komori wakati azala kana propagandini namna kuambia zo Komori hewe wami mauvais épicier tish nsenano zuntu betisha na udza tanapara imali na parna benefisi wakati mwingi compte d'exploitation yangu surule à perte je suis mauvais la mamwe basi lo vanu nekati la wa c'est para bank ankopisha marke akubali mfano hadisi au para mpa marke shetsi nwazuli nyingi tia malduka harmaskumbe linjaru duka litovaga kutozo kutongia marke. Mais est-ce que ça veut dire amba wade wangu wa gestion na kana oparashikali zonchambo wade ka oparashikali yani dongola tout perfusion ya kufanywa donc azali pour des raisons politiques quand hensi analyse sur le long terme analyse à ma stratégie analyse courageuse mais wala wa warenge des solutions la plus facile yani iloyenyesi wa Komoro amba wa régler problème mwenge et on comprend bien préoccupation kana wakatuo maana ukota argument za siasa ilowabite hizi asizi ilowabite referendum ilowabite pia forfaiture zini mais en réalité kawaka gestion efficace performante pia ya kumtsongeza zala rongwamba i problème ya électricité ya derrière nous rika toujours la moins logique ya énergie thermique il amba onto wasijua tambuzayo donc nous wazao vengini ils ont raclé les fonds des tiroirs ils ont touché les fonds des les réserves stratégiques wando investi wanwa mwenge vabu mondo wa kweli wa débat amba Jean-Marc anwa moteri pia Komoro simezi débat yaka wando komba zile réchapper wando koromba zile appel d'offres za fanshi habila de l'argent public investi wala kama fanshi appel d'offres pia kweli problemu zo rezien shivani zo zika za propoziwa hukamba zile zika réchapper wando kozorongwa bebani i problemu muhimu ya korongwa surtout des entretiens na wando kozomba namna okamba shirikalo lika supervision because kamba shirikalo lika jerwa namna okamba lodo de la cogénérer marqué la cogénérer bénéfice attends jo investisseur en entretien tumozo pia maswala ndo kwa disa na maswala ikaka na jambo bebo kamba wasema Komorien wakakubali wasukombe hamwe charme campagne wasukombe wakopose les bonnes questions comme nous pas par léo wasuji poser question donc wamisikamba au-delà du problème ya Jean-Marc il yamba andani no moteur hamwa kadri ya marché lomba marché bole wala marché yo ifanywa conclure hamwa condition opaque les vrais problèmes zaka c'est surtout est
avec l'énergie thermique. Il va coûter cher. Nas problèmes d'entretien. Bon, moteur ça, on va réchapper, autre réchapper. Mais dans l'absolu, est-ce que vraiment, quel est le problème d'énergie derrière nous? Est-ce qu'il y a prévisible à Barakoua suivant d'avoir sur le haut? Il m'a soit lazmani rididise. Donc, le Azali, wamruma nuna jambe wapamba, yoti foti ya hobe de Jean-Marc, na wantwa kabavuna hao, sara amba yo foti ya Azali. Mana, le vrai problème, kwa jipozi yazo, le livre ma propagande. Il y a un problème au moins, car toujours wamba ya derrière nous, dans la mesure où, mamwe, shirika la mwenge na maj la Komori, kalaka para gestion tsaila, ambalo mwenyewe la kushinda li genere fond. Wantu wafanya za entretien, wanunue gazi, wa rentabilize, wafanya retour sur investissement. Conditions zo pia kazaka parwana. Be, si jua haya wakikifu, amba Azali, akonde raclé, fonza tiroire, once voit kad, fonza tiroire. Aja perfusé li shirikalo, il est à Nyeswa Komori amba waya reçu c'est harna problème yo mwenge a joué à la crise énergétique et derrière nous. Mais il c'est que Léo, la crise énergétique n'est pas derrière nous. Atawaiwai Nono Azali. Atawaiwai Azali à travers la bouche de Nono et la parole de Nono. Waye daja akubali makwelu wa crise. Donc Léo, rakotsar sisindia mopando vavo. Amba zirakuma mbeni buzogozuzi. Amba Azali karègle le problème ya mwenge. Si anzija. Bezorazi haraya wala karna ukubali à partir ya leo ndo kwamba c'est la faute à Jean-Marc. Mana handa Jean-Marc wo mtambe marché de Azali. Ce sont les proches d'Azali. Non, ils ne sont responsables en rien. Si ce n'est que ma proche, Jean-Marc, il n'est responsable en rien, si ce n'est que dans la noiserie moteur. Le vrai responsable, Hamadissini, de Mtwame Zambazini, Tambo, na ajaji permeta afanya propaganda ya sujet essentiel, na jomba propaganda zon chambo, lazima zote tasipara wakati zizie. Donc leo, karna ukubali, wala karna umba Azali na fasaja ya mbewa komoramba, waijire shekbe, c'est pas sa faute, c'est la faute à Jean-Marc, c'est la faute à ses proches. Non, c'est la faute il y a une politique qui met en place, il y a une politique fantaisiste, il y a une politique qui a tourné vers la propagande, mais il y a une politique qui il y a kusu il y avait les problèmes, au moins que Komoro a proposé dossier, mais wakatoa ekili wakaproposwa dossier, mada halo katoa sambi wakaproposwa dossier, angalia ba hivi de lazimani, au privilégié de récupération politique ya mwenge. Babo haukamba risque wa ule hama dossier lo ukamba askar si maîtrise fete resema bientôt amba mwenge unuro thermique yo très délicat hama Komori et que shirika la mwenge kala kapara kitaopara leo kala para shikali, il y avait aucune raison. Aucune raison. Mais alors, aucune raison. Yaokamba Azali wajao hadi wa Komoramba, la crise d'énergie est derrière nous. On ne joue pas avec les gens à moi suivre les autres. Donc, Kawaka, aucune raison. Aucune. Aujourd'hui même la crise était derrière nous. Wakati kama maula razanisa, unu mwingi wa thermique, wo hali, wo matériaux, équipements lourds, yahanda, yabili, yararu, yo itashia entretien za babo na babo. Mais wakati kamba ishika kalisi fonctionne correctement, donc ils entretiens kazafanshia, yo demana motorizo zangamia haraka na kabla, yo demana ba kawashina wafanya za entretien de manière à ce que les moteurs ils tombent en panne. Donc, Léo, Salmambe Azali Nono, amba jamais
et jamais karna wakubali ajamba ntrambo tungora kumwambia zovozi azidarau akozi ignore pour des raisons à pure propagande politique les zamra trapeleo. Donc ni suala les crises énergétiques ya Komori kumwambia azali amba aregea ndakale zo travaux wakafanya notama mwananyangu mdama Twahiru wa shwanule kojo wa présenter wenye samba wa analyse akafanywa ekinzi wakaidunga ile nzi ya ntrambo babo masuala mengi yatokea hapa mwengi d'ailleurs watu wasamba c'est de l'énergie chère économiquement c'est pas rentable tajira kwa produire kula siku babo lisuala likens amba azali aperde i armu akwerume moja akana armu mbili arwe mfanya mabare antola ana rwamba ida afanya ne kaba mabare Komoro armu ya bila kairongwa wananyanga ngumle Ufaransa watu wazali surtout wakwamba azali a régler problème énergie leur par authorité famba azali ka régler problème énergie wasitsere sorongo mana wasira kozo mba zile trambo ile propagande be de nono wai yani shitwasha azali do limo azali warumwe kongo yore harale o do kamba azali na assumer les responsabilités zahe tsara rafanywa mjini diversion ba il est de wantu wahe il est de mbanini Jean-Marc mana tout simplement Jean-Marc unazali akamtia vafu ne deba niyoika tozinza korongwa zikaswa ta scandale wala karamona azala hima wakoromba mwezi mwengo wa energie undaluka nao malgré tout wakoromba wa régler le problème. Donc ils ont menti. Encore une fois, c'est un gouvernement menteur, c'est un clan de menteurs. Ils ont menti à la population en va régler les problèmes. Si la population sont allées haut, en va régler les problèmes. Madame si je m'en tout le monde va marcher wa wantambo. Donc hautsengeli ya mana titsa nsifika manyangu mdama Twahiru atoshawa fanya démonstration wanamba ils n'avaient pas suivi le bon chemin. D'ailleurs ta nunu wewe naro walomba nekaja mark arbata confiance ndi lazima ruave walofanyao mwenge wa joie. Ça veut dire que déjà ça sent le soufre. Quand Nono dit, quand la bouche d'Azali dit, amba confiance intile lazima wafanye société ya shizungwini wanafanyao mwenge énergétique. Mwenge énergie solaire. Bah, ça veut dire il y a déjà quelque chose qui tourne par rond. Mais ça son débat ya pointé hein débat il y a tourné à moi prina stamani ben sikamba zo soja tsale ituje benwe zedze dizambo ze régime ya lazima rirungo leo do kamba azali assumer responsabilité ça. Allô ça ça qui era ça ça moi vidéo que acho ewa tike bestona Stambilo scusi ayo dal bas beso na vidéo donc Léo, si j'ai un bilan vale wafoti, lazimani encore une fois tout simplement on doit constater mana erreur et wafoti amba buka joie les impia karzongwa amba twa sula mo stadini twa suli ile mwingi wa termi ko shi to mo problems la ko joamba tu para stade ba kashin wa gasoil c'est le cas actuellement mana rak les pièces font à tiroir la ko joamba kashin fait des entretiens de wanora wa suli donc Léo azali lazimani aja mi wa Komori mswamaha walishi zitambo nyingi zao maana regime yao ni regime tambo be hawaendelea babo sisi wanono mushia mpike tambla gwa sambi afanya parallel baina ya Jean-Marc na Sambi ntamwambia baina Bashari na Jean-Marc ntamwambie nono amba parallelika kubalishia
pour deux raisons. Si kama Jean-Marc aba ko Komoro et weka psim kama inquiète. Donc nikawa Jean-Marc afanya ukitifu hana mrenge mumwinquiète. Il handa apparemment c'est pas le cas. Yabili Manitata a fait un parallèle na Bachar. Tout simplement pour dire amba Azali fotefanya wezi wahanda. Ah non. Weka tu arongwe halu mana wae arongwa wanyoma naïf. Donc lui n'a pas le droit d'être naïf. Je crois que le problème qui s'était posé à propos des problèmes à Jean-Marquin, on a dit ça, marqueur des appareils des milliards et des milliards, c'est un marché gros, et que lazima ni selo ya zilwazi lo hatu wa mwenzi yetu ufanywa appel d'offre kafanshia. Ili masuala nunu lazima jadse wajarweleo. Biti ojo kwamba vale sishtamna halenda tamwasuli ya Bashar tena na kurwa watu ya crise energetique. Wewe mwambie kwamba rango uslagu wa Bashari. Parce que rapport que Bashari est inquiété dans ce dossier. Akatika Bashar mrambi amba afungwa hakweti. Nasiri à notre connaissance mstrave na zisirikalizo. Manenti mahara ya commission rogatoire demandewa na wani sambi. Mwende mwa interroger ma corrupteur, mwende mwa interroger ntudo pourquoi mahara yao? Pourquoi comme ça intongoyo? Donc nono leo hamwawili zanduge crise énergétique ni. Si je n'amna la force est très ta para parallèle entre Hadisia Azal na Jamarki na Hadisia Sambi na Bashar. Donc nono aja yenyesa katafa malgré tout afanye parallèle amba Bashari Azal Ali Sambi akamba Bashari amlize pie Komori amsinya kartasi. Edi ambloke Sambi mahakama leo. Wanyingwa Komori msijomba sida mwambia nkulas kwamba Azali hamwa dégringolade. Partout. Wozo kwamba Sambi détourné marque. Na wonza na ndio kwamba namne karsin deli ya Sambi. Nombe ma vous trompez. Si jero Komori pia rakwe marmwambia nono ambao unafikiri urongo wao. Jwa kuparna Komori bena wami wapara 100 wahimi siku moja ndo leo mwambia nono amba wao unafikiri urongo wao. Basi kwa watu nono kachoro watini hadisini. Donc init mabishi hatirifa nyo. Bika sifa ina mna lazimwani. Inketa mbale burantu eke kondo ya marine sur Sambi. C'est tout le monde qui doit dire Azali amba yo propagande ya nchambo. Rikawa ba antu. Shindir démontrer amba yo propagande ya nchambo. Jirika mia teni. Ya tukamba watu wani wazie propagande. Bemona batao para leo hama afira Sambi wana propagande. Mana wa wantu toujours wazinza wazerula zingi washwanao mana wa wantu wa masomo liwasi waburi azika asorongwa ata serikali yele wamba wantu avulishao bejeli wantu moinamba zini kazisto shaima lambe jima kwema mfanya tu deni muhimi mrowa mazon chambo muhimi mkontre propaganda ya Azali sur Sambi sur Bashari basi mwachona ba watozu watu wengine wajoifanya watola ulala ani samba mumrege mumfungu tumtuo bika atoke tsamba leo nono bobani yangu Azala mrumu nono asharo kwamba tuyam bloke samba mwema kama leo de Bashar yani amsinya Bashari azenga mla mkia belero mwanto ngoyo amsinya Bashari yani amliza Bashari Komora mbabasha no exactement ambabashari Komora mba signature amba Bashar procuration Bashara nge Komora kufanya leta. Bora mutar vulishie unda Azali da murumanono ajaru ngamba ya mbloke Sambi leo deyo. Bebu zokoro ngamba hama zisharge za tulwa Sambi waska prozo ki antu ya Bashar. Wala ma instruction fa to paraleo kara porka Bashar ile inquiété na Bashar msirami amba hakweti afungwa shivani uo mtu mal propre si jomani tinkasinde diswatina mwaparana zelemat na de plus mwajanazo. Donc leo Azali sujibu amaneka swamba yamfunga Sambi leo de amba Bashari kitus ambaye Komori Bashara fanya n'importe quoi. Bawor swamba Azali babu buzaluha
Mana handa mrugamba abula gratification ya bidu mrugamba a détourner 900 millions ya eni msrungwa tu trongo zomba tsuzo basi la kushumambe matal forla ntambulni kam tsunge tsawo silbala mchale babo msumambia azali manela mrumanono ajarongwe amba bashara koeti nekafa ya madanganya mjoma mzumwe mtogolwayo commission rogatoire nazo pia ramu ampinsa rapport que mwafanye démarche yo mtambla be wa komori yantu yatambo wor mambe namba basharu wo hamwe dossier komori yo ya nationalité économique yo wo kasa hamwe dossier rangu kurenga 2009 akasi vavo tawpara leo na makumi na moja ne dossier nationalité économique ya babu na scandale zayo manje titse kitomba de bashar wo 14 rege nambio wa komora mba azara simrende malaba mu affaire ya bashari bashari ansa affaire zina sambi wena ta para periode kawaili wana sene taka ahoma 2009 wana maza uvu 2010 2009 wafa amkin enna manen jini lo bani tseke ba dossier nationalité économique de bashar nono moro masambi amba bashar kitisi tuwenti bashar akafanya pia installation za telefoni mobilizae tuwenti sambi kamba i licence afanye exploitation ne samba kamba pie komoro sasa mwambela bakamshima bwafuko na trambo bamwangia pia kila fuko na trambo mturubu wao azali sibiga bati jerbale ha bashari akabole komori na sambi na waya akatamana jafanye telefoni abi na installation za mtuzo na kazi isa zipiloni installation promtini icentrale ikawa bulo exim bank leo tokozo pia kazi isa managing kabula i licence na sambi a exploiter deuxième téléphonie mobile wakati kamba ikomori msonga batio samba kama sinya kufanya lensa tsao donc na mishe zitambo bezo tambo za dhahiri yabini mwambie bashar mwambie azali na mbanini amba jamais kartumbu dia mwamba tambo bani samba mba bashari papi ya msinyia au dui komori kalte jeshi komori uzo ambani namrambie shuntrajua uraia lwa uzo na uo ikalua na ilua yo serikali ikilu na Mamadou est monté en puissance na ilua yo tawani leo kama shama izia msiru mia mstiri na marke ile shura yafanywa kati ya sambi ya mpasa na bashar ni mruwamba sambamli amba bashar au zi komori na mrambe ay uzu jeje hewa komori msijua bwana komori ya uzwa mwaporokea ba komori uzwa bwana basi bashar unsambia msinyentini au zi komori de havi basi tsama beniskwelu sambika paro msinya bashar shuru wa document rambo circule sur le net yaka publié en anglais en arabe puis en français mais des romots ça yanga lié déjà ta signature quasiment yo document lomba authenticité kaivo yo document lomba vukamal kwa kondo hadina sambi kasuta pare mjina mdisayo ikuraja mtsasambi hadisio be yo tonwaje inventé zangu yo document lomba authenticité kaivo be zahangu na motsa fa mana opezo matsongo vano wakati mwingi ni kama tuna opération voici réalisé en tant que État, n'avoir notre casse logistique, on peut faire appel à des étrangers. Yokir. Mord halle msaidie ili amba kamstara bwanozini akozirema na wenyesa bashara lidwa mord halle msaidie a confier entreprise rolika yaka pignon sur rue là-bas à Dubaï yakoza papier za Komori aux meilleurs offrants sans que ça soit encadré par la loi. Donc, bas menenjini bashare, menenjini Mamadou ikililu, mama msaidie na wanazali leo. Pourquoi ils ont recours à des prestataires étrangers à ma opération leo? Tout simplement une nature et opération il s'implique ba wapare watu wafanye hadisio, maana logistique kebo. Yo analyse yangu personnel. Bebo nzanza njambie.
wantu kwamba samba mliza Bashar Kiwani Ikomori amba Bashar Kiwani na mke wa dhaifu mrambi amba nchini swafi hichiri malika papier msoma msinya papier na mwenye romba kasinya papier hana kubala mamsinya papier ehe papier yo wamsinyayo amba toujours udziraia wa Shikomori à hauteur de 350 millions de dollars vavo itosho kama amba vavo vudzwa papier zo wasisoma katosha wasisoma la kamba lettre d'intention kweli ya babo wasisoma katosha urongamba vale sambi amba Bashari feveri audzi komora Bashara diarishi sina diarishi mana nchini ini ka affaire ya passeport ya kanjeu lazima je me démontrer amba kulana na papier ya tola Bashari a bénéficié fabrication ya tant de passport hama periode fulani na mtasinya de fulani tizanzudzwa bani zitia ta wakatone chuo kwamba wafanywa papier bola Bashari anda ujui Komoro benika papier tu tane njwa fanya papier baniti sur le neti wae azali wae sambi au n'importe qui papier tu yo katosha yanjua mari samba kwenswale one la justice imana amsinya Bashari mtinda ujui Komoro karsijo Komoro ujui quelqu'un nous a uraia des accords nationalité haya d'accord à partir des papiers yo hali Bashari babo itosha Bashara uzuka papier hatu yo katosha au nikawa msona mba yo itosha amba papier yo ilungana na juzo la passeport tarwa suda mweshibangu ya markeyo au kashatsimu haya nambige preuve mjenazo mrambi voilà sambia mba Bashar Kiwani kitus auze tizani ziparona hamwa site ya fabrication na ikade gazija na ikade mwenze tizanu zifanywa nombre tiani za kuuzwa tizanu wantwaliza tizani zuka basina tuweza mao balta azalilo bani au du passeport na serikali au du passeport kabasu ngia zama mana ndo pièce biométrisée wa comme ça mrambi baje donc azali neka koja leo ujo masqué écheki yaho à propos ya crise énergétique mais utojombrie mjenule irresponsabilité ujo jiti ambao nationaliste ujo wamba wantu entourage de olata nikawa kotao maske waozo pio de domanazo wala karna ukubalia analizia hoyo mana karhambe mbatongo yo nchambo crise énergétique ici derrière crise énergie avavo na wao kufanya propaganda ya uhada wa Komoro maana azenya uhada wa Komoro ambaye derrière donc leo na mwasu azali assumer responsabilité des actes was posés et propagande mensongère est rattrapée par la réalité rakwa ambaye propaganda ya nchambo lo bani parallele mjifanya na Bashar Kiwani sambi ya bloke mahakama leo donc lo sambi ya propre beshu ya mzia ho contre manazi tambo mwamlihidza no tezesheri ambatina Bashar Kiwani papier asi papier mbe Bashar Kiwani oui asi papier mbe Bashar Kiwani kwelu tambo bini kabani kwelu yuka tosha lazima kama tongoyo actio ilungana na juzo no na fabrication ya document na juzo ya document na nombre sijuana na wakati wala na ntongozo centrale ya fanya unité ya fanya passeport moroni awitoka à l'étranger il lazima nishile donner ntongozo mjano wari kirzawani waeja et pourtant kirzawani hana yaswa na passeport au paraleo basi kamrugo bwana Bashari a fabriquer passeport zini nekapa pia kartasi iliomba wanyi mayangiha mwe publier sur net parce que vous êtes dangereux wame nafiki hale mahada wantu hale fazula hale msaidi hada wantu ma affaire ya fazuli hale mahada wantu ma affaire ya mutu na maofisiel maula hale mahada wantu ma affaire ya mhono hale mahada wantu ma affaire za vote dale mtu mwangie kartasi ya papier mrugamba sambitswa na amba Bashari
kwa sisi mambo sambiu ka proka kompleza na bashari wala bashari kaka na me libro rumba na hadisi ya telefoni bedo ba nikam sonamba samba mba document ya janrise apara marke hana mjumrambie waswa komone tare elewe hadisio ambazi pasporuzo badazorozijlo anao ifedangia mwe bank centrale ya Komoro ma fonctionnaire wa Komoro ila wasterehi na mjumrambie amba zinde zilitsena zifanywa havi erentini stishada mtospara hamwe unité de fabrication le moroni awa l'étranger na mjamrambie bike toujours akiri halo amba singa mahakama ibingema ijerbe masuala kila katrabona mahakama de mahakama ya azali na nono ya jumwe rwaye malambet mahakama na bo anisa na karoma int mahakama risizi ababo na huambia azali amba ikrize energy ini ika ile sopotage akaifanya ile propagandi zile chambo leo na rekonisi na nekata jamba wastaarabu dossier yo wakaitwalia mwana yangu mdama Twahir atojazanya selamba jamais wakatwa sambi kawaka question ka propre analyse yayo haleka 15 wanyu serikali ya zalim tesha ambaye ile propaganda ya chambo propaganda tupu kama como propaganda na regeto exemple de l'hôpital Bamla Mtsanga sukuma kwa inaugure uvantara maufanya na ukamba mringia mwa emergence sanitaire na asa komben hewe mla mkono fanya l'hôpital ngazja kaisi kapra kafne nuni mahamwa propaganda kiokumo ya chambo watu suna za kweli donc wakomor kwezi na résister à ce régime na ritowe ben régime ya propaganda ya chambo zingizo mbili azali akaja jinsi nazo kuelewa ambayo de action ifanya mwenge na mabare timwambia anavozuza mba mkajwa mba cha mabare maana mabare sana shamizi lo menyambo lazima longi yanto lo menya lazima l'entretenir lazima nous remplacer lazima nous ayonda babna ba yo escroquerie intellectuelle no mba cha mabare bonjour pas mabare yayo zata programme za azali bende propaganda na imalonetete babo leo wajatswate na ngoya bidi damo mwenge faiza juna wemp très sérieuse azrongwa situation ya critique alarmiste beta nono kubana zikubali ambarama échec ina kabenza kumonjo mwembe nizoleo bele okamba tomba bantu kama mbaka bala mbafanya échec ajar mwamba yofotia Jean-Marc Jean-Marc numfanya nchini nimkamwambia kwa Jean-Marc zini mjama mama approche t'mapproche azal kasna analyse ya pasana to za mwingezi inu propaganda nyingi ya mbinga modala ba miba mingi ya maisha tu propaganda nyingi na siasa ya mbinga mona batazwala ne siasa ya bingwa mona batema kama siasa ya bingwa mona te ordre avocat njinde za bingwa mona batazwala za wafu ata uswali wafu propaganda na kampanye ya bingwa lemewa wakomona hime dizunguhe bemtuna jahatwar kaswaha abakina siasa nyingi ambata kubalwa wao smaza wana odisa wani wozuzi jima swali de havi loa swali de havi tsona ba salama ngamba il était accueilli hein en grande il était accueilli chaleureusement wakomoro tozia vortona katwangina